Maderri, makkedai Nabitta, "Wal a'immatu yasuqunaha." Naiya Pu Imang alena matu palari iya kappalae, coba bayangkan. Jadi antara Pu Imang sibawa Pu Katte di hari kemudian itu sangat berkaitan. Makanya saya ingat waktu saya masih sekolah dasar, engka tu ko meloki makkoto menre Juppandang, ada itu mobil yang panjang, mobil apa namanya itu? Pakai pirole. Ah, Pimpus. Jadi itu waktu mangotota matu persis seperti itu ya, yakka matu ibu-ibu. Iyaro Pu Imang, wal a'immatu yasuqunaha wal muazzinuna, ya iyaro Pu Imang napuangi Pu Katte, nakai Pu Katte tellu babanna masigi tutu'i. Aja ga mupenre sangadinna to magalai mabbere jama. Itani. Iyaro idi makuttue tega no mellau kira-kira.